gaj sei phol do dore udiyo, je je het gore te se hetor pholon pai. To ei dhoronor ei dano iyeniyo bekkani dan, tui hi dan duor, se onusare pholani asole je judo judo oi. Ene dan oleyo hi dan duor, senor onusare pholani judo judo oi. Te ekkunu iyot ejette olode songho danor hoda. Dokkhina Bibongo Sutro mote jiyen hoi, Dokkhina Bibongo Sutro name ekko sutro age. Dokkhina Bibongo Sutro mote hoide songho dan sat prokar. De, te ami do songho dan, songho dan. O, bana ekkan amar. Mon chittor moddhe amar olode bana ekkan. Kintu sat dhoronor gurinei gora oi, gora jai. Bottoman somoyot hoito siyan sombob noi. De, se monan anibar chesta guriba. Hon monan? Goda bhikkhu songhor ugure. De, bekti sibe ecche age hille nei. De, porom pujjo Bonobhante ek somoy elo, ikkunu nei. O, bottomane je bhikkhu songho agon, siuni ekkore ojor omor oi agonde, siuni ek somoy no thebak. O, tahole bektir ugure nirbhor gurinei thele tahole dhormo ani bana sitturot. Se bhante bo jedok din baji age sekkon nahi ta dhormo an? Noi do. Songho, hintu songho olode Buddhor sason kal jedok din age, songho edekken gurinei thei jebogoi. Buddho somoykalin elak, se bhikkhu songho ekku no theleyo porompora do roi jeyon do yo, bobissodot yo thebak. Songhor uddije sebabe di parile gom beye ai. De, te hittei onusthanan mul uddesho olode tarar paribarik suk santi, ayu unnotir hamona, pobo porikke dibo, ta jene gome dale di pare para, ma ekko osuk guri age, rog mukto oi para. Honde, te hoye se hoda. To ei bebsa je age, bebsa jene gome dale guri paron para. Edekken gurinei asole ja ho ye bana siddun noi, magi no janneyo monot aro onek kisu age. Iyen hobor peye, iyen dharona guri pare ai, ne? Toi tarar ecche jukkol gocche punyo onusthananot hiju dhormo hoda hobar poilendi Tothagoto Bhogoban Buddhore ju ju bondona gurinei, porom pujjo Srabok Buddho, sroddheyo Bonobhante dagir uddije ju ju bondona gorongor. Iyot Dibbongsho Bhante sumuddo bhikkhu songhor probojja jibonor uttor uttor sribriddhi hamona guri dinei ecche iyot tumi jara egottor oiyo, toma begor digol baledi mongol hamona guri dinei diyen ekkan hoda hudung jangor. To jai hok, por por Gyanalok Bhante, Mudita Bongso Bhante, Dibbongsho Bhante dai tomare dhormo desona duon. To ei je ei onusthanan, ei onusthananot songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, poritran sutro srobon, tarpor bhikkhu songhore pindo dan somotto onek kisur ayojon age. O, to iyot bej gurinei dan, ek hodai ei goda ongsobo olode dan. O, hi Buddho murti, hi Buddho murti dena ho, ecche pindo paneyo ho, ecche sabek sibor ho, ja kisu. Ei iyebo olode dano, dan, dano oyede. To sei iyenore jemon Gyanalok Bhante tomare bangi dette hi, tumi bej gurine phol po para. Guri no janile bej no pai, guri janile bej pai. Se hetute te tomare poriskar gurine dharonan dette hi, tumi je songho dan goror, ei songho dan hibabe gurile tumi bej gurine phol peba, siyen bujei dibatte se iyo. Oni? Te Mudita Bongso Bhante bangi dilo, igimiya sroddha gurinei edikke punyo kormo gurile je phol pai, sibe bole ami bana Buddho, ami bole Changma, ami bole Buddho jadot jonmeyei, ami ei dhoronor ham gurinei bor magile phol pebong, siyan noi. Bejadottun oi, bejadi manjeyo gom ham gurile, gom hamor phol je pan, siyen umille bangi diyo. Then Dibongso Bhante bangi dilo. Ei je danor pholor hoda, bhikkhu songhore seba denar phol, ei je sari prottey dinedi bhikkhu songhore seba dile je dirghokal hito sugor karon oi, siyen dole dale bangi di. Te Gyanolok Bhante bangi di, ei je songho dan, hibhabe songho dan gore, ei je otit, mane trikalor otit, bortoman, bobissot, otite Buddho elo, ikkunu no teleyo otite elo. Elak tar srabok songho, jiun nahi bortoman songhor loi gune onek, onek topat, agas patal dokke nai de. Tara je gune guniyan elak, je gyane gyani elak, bortoman songhor se gyan gunani nei. Te hotte otite onek onuttor jara asok phoi gocchon, margo phola, margo phol, Srotapatti, Sukritagami, Onagami, Orohotto margo phole uttinno oyon ba labi oyon, sei onuttor songhor udije di parile punyo oi hotte ai. Te iyanot mui ekkana dole dale bangi dong, ekko siyen hedekken gurinei gora oi, goron. Ebong se monan bottoman somoyor manuchchune se monan ani paribange nuaribak. Jemon ti hongor, Bhogoban Buddhor somoyot je ei je Sariputro Modgulayon Bhante dai hoda ekkana ole ami hoi. Sei tara gyan gunor odhikari jemon ami hono oi no pari. Se somoyot dayok dayikar je gunani elo, se gun gyan asole bottoman dayok dayikai se odhikari oi paribak ni? Ei se gunani age ni? Nei. Se somoyot bhikkhu songhor gunani jemon bottoman bhikkhu songhor moddhe dega no jai, se gyan gunani bottoman dayok dayikaidiyo dega no jaide, se somoyor upasok upasika dayok dayikar gyan gunani. Te ekkuno ei je songho dan, te hotte bo otit, je somosto otite onuttor bhikkhu songho elak, siyen mui aro ekkana poriskar guri dong de. Songho dan, e dan jinissan olode Buddho dhormot ekkan hub guruttopurno de, guruttopurno bishoy. Ei je Dibongso Bhante moile ekka ekka bekka guri di, hone hi gune. Ei je Siboli Bhante hoda hotte bo. Te asole hamor jemon ham onusare tar pholan alada alada oi. Phol gajo, je phol gaj sei phol do dore oidiyo, je je het gore te se heter pholon pai. To ei dhoronor ei dano iyeniyo bekkani dan, tui hi dan duor, se onusare pholani asole je judo judo oi. Ene dan oleyo hi dan duor, senor onusare pholani judo judo oi. Te ekkuno iyot ejette olode songho danor hoda. Songho dan Dokkhina Bibhongo Sutro mote jiyen hoi. Dokkhina Bibhongo Sutro name ekko sutro age. Dokkhina Bibhongo Sutro mote hoide songho dan sat prokar. De, te ami do songho dan, songho dan. O, bana ekkan amar. Mon chittor moddhe amar olode bana ekkan. Kintu sat dhoronor gurinei gora oi, gora jai. Bottoman somoyot hoito siyan sombob noi. Hitte sombob noi? Ek, sei sat prokar songho danor moddhe jemon hotte soyong Buddho jibito age. De, ta somare bhikkhu songho agon, ta somare bhikkhuni songho agon. Tahole Buddho nije sosorire age, aro mone goro tar den dagodi agon bhikkhu songho, sirsu, aro tar bam dagodi agon bhikkhuni songho. Tahole Buddho promukh, Buddho upostitite bhikkhu songhoyo agon, bhikkhuni songhoyo agon. Ei Buddhor upostitite sei bhikkhu, bhikkhuni songhor tarareyo dinedi songho dan guri pare. De, soyong Buddho age, aro hi ta dagodi bhikkhu songho agon, ta dagodi bhikkhuni songho agon. Iyen ek dhoronor songho dan. De, Buddho porinirban gelogoi ba Buddho nei se onusthanot. Honna age? Bhikkhu songho agon, bhikkhuni songho agon uposthit. Sibe ek dhoronor songho dan. Dole hiyel goccho de. Aro hi, Buddho nei, bhikkhuni songhoyo nei, bana bhikkhu songho agon. Sibe ekko songho dan. Hoibo gelo? Tinno gelo. Aro ekkan hi, Buddho nei, bhikkhu songhoyo nei, bana bhikkhuni songho agon. Tarar udije dile siyen ekkan songho dan. Hoibo gelo? Serbo gelo. Te aro ekkan songho dan hi? Siyot bhikkhu songhoyo nei, bhikkhuni songhoyo nei. Te guribode olode, te phang gocche hoide mui bhikkhu songhor udije songho dan didung sang, sibe hi bhikkhu songhoi bhikkhu pade dibak, sromon pade dibak, puron bhikkhu pade dibak, nuo bhikkhu pade dibak, hare pade dibak, tar hono hissu iye nei. Bhikkhu songhor udije mui songho dan dim, honna guji lobo, bhikkhu songhoi amane pade dibak. De, toma poribarot ekkan bole hono ekkan di obo, toma gorottun je hoja jedo sat siyan. O, bappoi jok ar poboi jok, jiboi jok, mokko jok, onekta sekken bhikkhu songhor udije mui dim. Siyan songhoi jare dibo, talloi sontusto tana. Sibe bhikkhu ne sromon, nuo ne puron, te monot do iye no gorer. Te bujette olode songhor udije mui jiyen dim, siyen ete guji lobode. Se ekjon guri tara judi padei don de, dijono padei don, jedok jon padei don de, mone hole sibe sromono padei dedok. Sibe ek dhoronor songho dan. De, aro hi, mui bhikkhuni songhor udije dimbi. Se bhikkhuni songhoi, tara songhoyo noi ejon, tara padei donde okko ekjon gurinei. Je hono sramonire ok ba bhikkhunire ok aide, sine guji lobatte. Sibe ek dhoronor songho dan. De, are ekko, sibe Buddhoyo do nei, bhikkhu songhoyo nei, bhikkhuni songhoyo nei. Te hotte mui bhikkhu, bhikkhukini ubhoy songhor udije dan didung sang, uddesho gurinei. Do iye thang gocchegoi, bhikkhu songhottun bhikkhu jare pade didak sat, bhikkhuni songhottun jare pade didak sat, ekjon hi dijon. Jare pade didak sat, bhikkhuniyo age, kuyo age. De, dore ok, mone hole dijonor dore ok. Sei ubhoy songhore dile siyen ek dhoronor songho dan. Ei sat prokare songho dan gora oi. De, ekkuno amar tahole sei sat prokare gorana sombhob nor. O, soyong Buddho sosorire ubosthit nei. O, ama idu bhikkhuni songho poripunno nei. Hoito hono hono jagat agede aide. Te ekkuno sene gotanugotik ama idu songho danan oide ei iyen. Jare phang gora oi, sei songhore seinei sei, ebong manucchuneyo sekken gurinei anondo oide, omuk bhantere, somuk bhantere, edekken gurinei songho tubei tabai, siunor udije oi, siyen onekta simaboddhota bidire thai. De, eibe olode tumi nirdisto gurinei judi phang gurile songho pajjon, sei pajjono bidire oi iyan punnoan simaboddhota bidire thai. De, bhikkhu songhor udije duor. Sejjon ettok, tinjon ettok, pajjon ettok, sojon ettok, hodar hodai. Ja ejon, honna ebo hobor no peye, hintu tomar olode Bono Biharot bole hodar hoda idukko bhikkhu songho agon. Ne, Buddho sasonot do bhikkhu songhor iyan do alada. Onuman andaj gurinei mui hare dongor hobor no pang, hintu songhor udije dongor. Se punnoan aro ekkana dangor obo. De, bhikkhunu iyedi no gelung hodar hoda. Te ei je pudgolik danor hoda hotte bo, pudgolik dan hikken gurinei oide? Hono ekko bhikkhure nirdisto gurinei, upolokko gurinei onusthanan. De, hodar hodai. Dega jaide sei bhikkhubo onuposthit thele onek khetre dayoge osontusto on. Hodar hoda sasoroki bhantere phang goccho, te no eje pade dede songho. Onek manjor il no oi. Hodar hoda monanot hoito emon oi ejede, te no ebo hobor pidungo mui tarare phango no ollung. Mui do omuk jagattun phang ollung. Edekke porjonto onek manjor monot udoy oi. Aro onek khetre hi, hoito te bole ei paribar ajayo no elo. Jai hok, bhante songho pade dile obo. Hintu te emon somoye onusthan odinne te lumi lugi. De, O, ado bhante ei pacche, ami ajayo no guri ei paribo de, ekkore bhante ecche de, bari huji olong, huji olong. Ei sini olode pudgolik danor moddhe jai. Sroddhan bektibo idu jai de. Bektibore nirbhor gurinei jiyen gora oi. He. Ei je bektire nirbhor gurinei, bektir ugure sroddha bor gurinei guri jini gora oi, sini pudgolik dan oi de. Onek khetre amar hi oi, sajeye gujeye, he, anusthanikotan dega jai de olode songho dan, bastobotai oi oi de olode pudgolik dan. De, bises gurinei porom pujjo Bonobhante thagode siyen dega jai hi. De, songho dan hoito edokke gurilak, hije icche gurinei iyen bhantere gujebong de ami. Iyen bhanter uddije iye gocche de. Uddessoan asole bhante idu sekken dega jai. De, te bottomaneyo bohut bhikkhu songho loi sedokke onusthan gotte dega jai. De, bhante iyen to uddije iye mui hini donge. Age bage ole noi siyen no thai. De, onusthan sej obo yo, hoito songhor uddije utsorgo gocchon, pani dallon, hobakke iyen omuk bhante icche. O, sekken noi, ei se monan no ragana. De, uju guri songhor uddije didai, songhoi jebabe siyenore bhag bonton bebosta jedikke goron. Achara iyen songhoi dujiye, songhor, je hono songho iyen poribhog guri paribak. Othoba ei pajjonore ami de, je hono pajjone iyen poribhog guri paribak. Ami tarare sekken gurinei dei, sekken ai de. Te tumi jiddur paro oi Gyanolok bhante hoye debo, de, se monan anibar chesta guriba. Hon monan? Goda bhikkhu songhor ugure. De, bekti sibe ecche age hille nei. De, porom pujjo Bonobhante ek somoy elo, ikkunu nei. O, bottomane je bhikkhu songho agon, siuni ekkore ojor omor oi agon de, siuni ek somoy no thebak. O, tahole bektir ugure nirbhor gurinei thele tahole dhormo ani bana sitturot. Se bhante bo jedok din baji age sekkon nahi ta dhormo an? Noi do. Songho, hintu songho olode Buddhor sason kal jedok din age, songho edekken gurinei thei jebogoi. Buddho somoykalin elak, se bhikkhu songho ekku no theleyo porompora do roi jeyon do yo, bobissododiyo thebak. Songhor uddije sebabe di parile gom beye ai. De, te hittei ei je Gyanolok bhante hotte bo onuttor songhor hoda, o, jara nahi trishna mukto asok hoi gocchon, se hoda. Siyen hoyede olode Bhogoban Buddho upoma dede, ek iyer moddhe hotte, "Khettupomo arahanto, dayako kassakopama, bijupama deyo dhammang etta nibbattate phalang." Iyen olode Pali hoda. Khettupomo arahanto, khetro sodris, khettoi madi loi upoma di parede olode bhikkhu songhore. Onuttor punyo khet bhikkhu songho honde o. Anuttarang punyakhettang lokassati age bondonar moddhe. Te manuchchune ekkena ole onuttor punyo khetro bhikkhu songho ama idu ei jeyon doi o. Oni edekke hoda suno jaisi, orthoan hone hoddur buji. De, punyo het, boijobino het no agene, bagan baije guribar het no agene, muro muri no agene. Hon se omugo madiyan bola, o, omugo buyan bola, mujuno, horolle, edekke no hon na? Ei, bola madi sodris olode honna, ei je bhante unore te soron gorer omolle, honna jara asop hoi gocchon, orohot oyon, esene hoide khettupomo arahanto, orohottunore hoyede urbor hedo sodris. De, urbor khetro sodris honna orohottun. Urbor bola bhumit jemon saj baj gurile pholon baj phole, sei orohot mukto purushunore judi ragenei, tarare ninei ni edikke dan dhormo guri parile pholan bej paide. De, dayako kassakopama. Dayokko hoyede sasibo dokken. Jibe dan de, dayokko bolte de, sibe miley oi pare, morodo oi pare. Je de, sibe olode saj guriyo manuccho dokken. Saj baj dukkam guriye manuccho jemon buijobinot saj baj goregoi, dhormo guriye dan diye manuccho yo bhikkhu songho idu saj baj gore hoide. Bhikkhu songho olode urbor bhumi. De, te jiyen duor, ibe olode bij bijidi. Bijupamo deyo dhammang. De, biji, biji dokken ei dotte ei drobbo samogri ani hodar hoda. Bij bijidi dokken. Ikkunu pijor goron ji, de. Toibe hi desi ne bidesi, hybrid ne hi, o? Hi hon jador pijor dan no goron ne? O? Ei onurup bhabe je somosto drobbo samogri ani dan di oi, se drobbo samogri ani oyede bijibo dokken, tui hi biji robon goror. Oi je Omollo Dibongso bhante hotte bo, de hone hi punyo gocche, o? Hi dan de, hi sil paleye, hone hi dan gocche, se onusare phol peyon de Buddho somoyot. O, asole oi. De, jara nahi dan doi, mane agedi bej gurinei punyo hormo guri pacchon. Buddhor somoyot dega jiyede song song orohot oi ayo onyo orohottuno darare tara bej dan pan. De, dega jiyede dano iyedi sene do labir moddhe siboli sreshto oye. O, oni, te ecche riddhir moddhe Modgulayon bhante bole sreshto. O, gyanor moddhe bole ecche Sariputro bhante sreshto. Debetar hojpiyer moddhe bole iya Pilindo Boccho bhante sreshto, hodar hoda ai de. Sikkakamir moddhe ecche bole tar putro elode Rahul bole sreshto. Edekken gurinei Buddhor somoyot bek sigun orohot. Jarare ek ek upadiye sreshto upadi di, he, ete ei loi. Oroso bekkun je orohot. Te orohot oleyo ek ek bishesh bishesh ek ek gune tara odhikari oyon doi di, labi sreshto oyon doi di olode ago jonomot tarare hetubo sinir somriddhosali elode, bej elode, tara sini bej gocchon de. De, orohotto hetubo bekkunor alada, hintu onyo onyo gunani olode alada de. Song song orohot oi ayo Buddhor somoyot se orohode ei hana haddo obabot thei peyon. Hittey tara danore prosongsa guri nw paron. Danot ontorai gocchon, duri tui data, de nitto hiyongot jeinei dan docchoi. Ta ete hotte, thakurun balet gorot loi de bana bana. De, kolocche baje baje agon, de, gum jei jei agon, mobile gadi gadi than, ei guri guri than, siyen hoi ai tore sroddha nosto guri di. Tui sindi orotte ene do oi. De, te age je dokken sroddha mon doi dan dhormo gottegoi, se sroddha monan tor ikkunu nei ar. Te homei dede. Te se pholan tar hi obogoi, hono prokare te judi dugottun mukto obar somoyano ejede oi, ui honde bo ekdin dugottun mukto obong. Ei je puk, juk, pire, mach, kangara, samuk, moja, maji ja degor, siguno ekdin dugottun mukto obakkoi. De? Ei je tumi ikkunu manuj oine dan dhormo goror, otiteyo tara hono ek jonome manuj oine oi dan dhormo gocchon. Hoito tumi jedokken goro tara sittun bej gocchon. Se somare harap kormo okusolor goranar dorun hoito ikkunu tara sini bhog gotton doi de. De, ei jonomot tumi ei dan dhormo ani goror. Phage phage harap kormo gora hoito or, de. Se harap kormor darai jodi ikkunu tui se sitto bole muri gele, dega jabode tuiyo sedokken posu pokki hule jonmebe o. Sale sekkene hoi paribong, ei posubo, ei pokkibo ibe uttor oi nw paribo. Ami hotte oi paribo hiya, tar ago jonomot ikkunu tui ai. Manuj hodar hoda, ei do bohut dan dhormo gocche. Edokken gurine tar ago ago jonomot onek dan dhormo gocche, punyo thai. Norogot je norogo sotto agon doi, de, tara bole bana pap gocchon hine se norogot agon doi noi. Hono ek jonom ago jonomot tara gocche punyo age. Sene tara ek somoy sittun uddor obak, de. Ami degi, Ojato Sotrur hoda ho, ecche Debodotto dair hoda ho, homba homba moha pap guri ara ikke duk hosto padon doi o. Hintu Buddho hoyede tarayo ekdin dugottun mukto obak. Karon tara jibonan bana harap kormo loi hono poripunno noi. Ar jibon sudu ekkan noi, otiteyo tara jonom elo, ago jonomot aro bohut punyo gocchon. De, to ei edekken gurinei manche gom ham gotte, de, geni manche nije di no parer, manche gom ham gotton, siyen doi je tara chitto prosonno gurinei than, de, ebong siyenore tara baini goron, Changma hodai, de, siyenore tara onumodon goron, prosongsa goron. Ei siye, se sene hoyede, de, oi Changma honde bo janile sat bak, no janile gabak hoyo arai, de, manche punyo kormo judi omuge punyo gore, dharmik, dan dibar samortho age, siyen bana tui tar ago jonmor punyo age hine, tar edikke samortho age, te edikke dan dhormo guri parer, aro te ei punyo loi edikke ebogoi, siyeno judi tui bana mani parocche oi, de, siyeno totte punyo. Tui guri nuarileyo te gorette siyenore tui je mani pacchoi, siyen doyo bak pai hoye, de. Aro hi tor samortho age, de, no duor manje dedonde borong aro omullo hotte bo ek dagi gurileyo ek dagi, he, manje de nuaronde, mon bangi donde, sini hole ei borongso aro gabak hoyo arai di. Oroso tuiyo duor hodar hoda de. O aro manje dile siyen tor iye nor. Sedokken manjore judi mon bangi donde oi, dan gorana khetre ho, sil palon gorana khetre ho, bhabona gorana khetre ho, gom, je hono gom ham gorana khetre de. Hono jone judi mon bangi dede oi, Ei sibe sale tar poroborti jonomot olode ei mon bhangi denar kupholan bhog guribogoi. De, bohu manjor ei je, iya, bo saji sahamot bangoni duon, o, se pholan bhog guri pandi, o, hono ekkan tattun sorkarottun paper elo sagori, omugor darai no pang honde bu, ei sidekke ekkan ekkan phol de. Het ketti, ei omuge sej guri di, ei, de, ecche bane bangi jai, ei ecche hi obo, horane puri de, o, ecche jambai hara hari gurinei nejadon doi. Ei sini olode oprosonno chitto loi dhormo hormo goranar phol. De, piye jinissano hei no pande, bhog guri no pande ai. De, te hajei ja kisu guriba, prosonno chitto loi sroddha mone guriba, manje gurile sini do nije gorotte dokken gurinei chittobor moddhe sroddha mane prosonnota bhappan anibade ai. De, siyanore tumi hi obo mani loba, tar ago jonomor punyo age, sei samottoan sene tar ikkunu age, aro bottomane gorer, bobissododiyo pebogoi. De, te jai hok, ei je omullo bor makko toma mabo osuk bole osuk, de, asole sini bor magana amattun amatteo laj. De, haron ami sutro hoi dilong, hono gom no obo harai. Siyen nischit nei. Duri paribade 99% gom no obo. De, ei je dhon sompotti magor, 99% dhon sompotti toma idu no ebo. De, sini logoto ini hono ikkunu gorot ikkunu paide jinis noi. Judi Sommok Sombuddho odo, Pocchego Buddho odo, Osto Somapotti labi odak, de, sekkene siunore dile logoto phol pai. Ikkunu ami siddur gunor odhikari noi. Ami MBBS doctor noi, odar hoda ai de. Tobe iyen thik, punyo gorana bekkunor dorkar ebong punyor darai tumi jini bor magor sini pholede paide. De, te ikkunu amar olode semba gun nei de, ikkunu dor, duor ikkunu peba. Ar iyeno hoi no paribonge asole no peba, 1% hoi paribonge peba. Hokke peba, ei omullo bangi dede bo, hi hi harone ei sutro sunonar pholani no phole de. Sedekke tomar judi hono bada no thele, ago jonomor hormor, ei jonomor hormor, sale asole ui 1% jibe sujug age, ei bor magana jini bor magor osuk bisuk gom ona, ayu unnoti pana de, hi obo, bebsa banijjo gome dale guri parana, jini jini bor magor sujug age, pebar sombhabona age. De, te hoi do no pacchi o, ago jonomor iyan do hoi no pacchi. Haje ago jonomor iyer hono bada bipotti theleyo, ei jonomor logoto nobor ta bele no peba, tao noi. Buddho hoyede, pittimi dongso oi pare, pathabi sagaro meru khayang yanti yuge yuge hoyede. O, sekken guri noi, kappani satasahassani sanghe dinnang nanassati. Pittimi dongso oi pare, de, sagor sugei je pare, hono ek somoy ai de, madi pittimi bor bor porbot dongso oi je pare. Tar poreyo ei songor udije de jinissani lokkho kolpo poreyo dongso noi hoyede. Sini thatte je thaide. Buddho senotte tar paromi iyet degile, ho, hokkettun duri paromi puron guri ecche hoibo, hi kolpo hi hi jadon doyo. Tar pholani je Buddho yai hotte, mui oi ago ago jonomot ekke punyo gocchonge, se punyor phole edekke oyongedi. Sindi tar mane oide, dongso no oide, thaide, sini pai oide. De, te jai hok, je sroddha mon doi punyo kormo gurile, ei punyo kormo darai jedokkani punyo sompotti lab oye, ei punyo sompotti tomar jebhabe sroddha mon doi ei punyo kormo gurila, sebhabe tomar sroddha mon doi agoj gurinei, bichchej gurinei je gom, hi obo, darachani goccho, prarthonani goccho, sini judi kusolmoy oide oi, iho jonomot jene protyokko bhabe se pholani tumi po para, iyen Bhogoban Buddho, porom pujjo Bonobhante, bhikkhu songho daittum bor magi dongor. Tumi bekkun sugi o, ei hoda hoinei thum guri dilung.